turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Amin gia kebaktinta enda la bagi biasana silakoken, erkiteken kerna pandemi COVID-19 i bas negaranta enda seh pe ku daerahta enda. Tapi tek kita, Tuhan Yesus Kristus tetap singarak-ngarak kita ras tetap mperdiateken kita i bas kegeluhenta setep-tep wari. Kata penaruh si seh man banta kerina i bas minggu si sendah. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari enda igelari wari Minggu Exaudi, si mbabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Yesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia, mari sipuji Tuhan alu Kitab Ende-enden nomor 339 ayat 1 ras 2. Mari benaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo Kam kutadingken melumang, reh denga nge aku mulihken ndahiken Kam. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Masmur 7 ayat 1. Erpalasken Kata Dibata enda, puji Ia arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 371, ayat 1 ras peduaken. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina pecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku raru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si padankenNdu. Genduari salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man baNdu, sebab kubahan si jahat i bas mataNdu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumNdu. Mekuah min ateNdu kempak aku. Peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata, arah ende-endenta, Kitab Ende-endenta nomor 436, ayat 1 ras 2-ken. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa arah ende-endenta 393 ayat 1 ras si peteluken. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata si iogeken kita i bas bagin si pemena ibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14. Masmur 27 ayat 7 seh 14 nina bagenda. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah Aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan. Ola Kam cebuni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku. Aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu. Sebab Kam kap penampatku, ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu, arah dalan si salang babai min aku, sebab nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu mengancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Baren, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sibegiken Kata Dibata i bas wari Minggu enda, mari sipesikap pusuh ras pemikirenta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata si kundul i bas tahta kinirajan Surga, la erngadi-ngadi isehken kami bujur man Tuhan, sebab tangkas tuhu igejapken kami pemeliharaen Tuhan si luar biasa i tengah kegeluhen kami. Seh paksa enda pe, banci denga kami ngaloken erbage-bage kiniulin Tuhan. Ajari kami guna tetap ngasup ngataken bujur, bage pe ngasup kami guna menikmati kerina pasu-pasuNdu si mbelin e. KataNdu kentisik idengkehken kami, Tuhan. Pake dingen perlengkapi dage kemahenNdu si terbatas enda, guna ncecarken kebenaren Kata Dibata. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si menjadi bahan khotbah, mari radu ras sibuka Injil Matius, bindu 20, ayat 29 seh 34. Matius 20 ayat 29 seh 34. Adi enggo sidat, radu ras kita mperdiatekenca, kami ngogekenca man kita kerina, bagenda nina Kata Dibata. Ipepalem Yesus dua kalak si pentang. Asum Yesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Yesus, lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Yesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia. Tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Yesus erdalan. Idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Yesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Yesus ngenehen ia duana. Idadap Yesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Yesus. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si peduaken. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, si lit i belang-belang GBKP enda, ras khususna daerah pelayanenta Klasis Riau Sumbar, sekali nari mejuah-juah. Selamat wari Minggu. Uga beritata wari enda? Tetap ada sukacita, masih tetap semangat guna ngaloken Kata Dibata. Puji Tuhan. Cuba dage sikataken man teman si lit i kawes ras kemuhenta ninta, "Tuhan memelihara kita." Bujur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, amin gia Yesus 33 tahun ngenca ringan i doni enda, tetapi Yesus melala nadingken karya besar dan ajaib. Setiap pelayanen si ilakoken Yesus senantiasa nadingken perubahan-perubahan si positif. Pustaka Si Badia melala nuriken uga Yesus erkuasa erbahan tanda-tanda sengget, terlebih mpepalem erbage-bage pinakit. Aminna pe tujun utama Yesus iutus ku doni enda, e me guna mereken keselamaten si kekal, tapi Yesus pe menyadari bahwa kepentingan jasmani jelma si nterem pe la kalah penting. E maka pelayanen si ikerjaken Yesus e me pelayanen bersifat holistik. I ja kebutuhen jasmani rikut pe ras kebutuhen rohani radu ras iperdiatekenNa. Sebab dua kebutuhen enda saling sikawiten ras. ras saling mempengaruhi. Janah enda pe penting guna siterusi i bas pelayanenta selaku kita gereja Tuhan. Terlebih i bas masa-masa pandemi corona enda, nina lit sada aksi i bas klasista, ternen nina. Sebab asa ndigan pe labo banci ipesusur Dibata sembako i langit nari. Tapi paksa enda Tuhan memanggil banyak orang-orang baik si nggit jadi perpanjangen tangan Dibata guna nerusi keleng ate Tuhan, guna erbahan mujizat-mujizat i doni enda, paksa enda. Kekelengen ni Tuhan, bahan renungenta i bas minggu enda pe nuriken kerna Yesus si berkat i Jeriho nari menuju Jerusalem. Nterem kal jelma si ngikutken Ia. Ya, bagi sieteh, tanda-tanda sengget si ibahan Yesus sedekah enda sudah membuat Yesus viral, nina kin istilah si genduari. E maka melala jelma si tertarik mengikut Yesus dengan motivasi-motivasi si berbeda-beda. Banci memang tuhu-tuhu ia ilatarbelakangi motivasi tutus, tek ia. Tapi lit ka deba banci erkiteken enggo leben ialokenna mujizat e, e maka iikutkenna Yesus. Lit ka deba mungkin sedang menanti mujizat. Bahkan lit ka deba erkiteken ingin hidup enak. Ya, adi ras Yesus kari banci makan gratis. Adi ras Yesus kari sakit aku, minter ipepalemna. E maka melala kal kalak si merincuh ngikutken Yesus. Tapi kekelengen ni Tuhan, sangat disayangkan. Bage teremna jelma si ngikutken Yesus, tapi nterem ka si la memakai kesempatan bersama Yesus e alu payo. Ya, teridah arah uga ia memperlakuken kalak si deban. La kepeken tuhu-tuhu itandaina ise si man ikutenkenna e. Karakter Yesus la lit i bas si ngikutken Ia ndai. Perlakuan ras karakter Yesus la iusih. Siidah ndai i bas ogenta uga jelma si nterem e memperlakukan dua kalak pentang si erlebuh man Yesus. Iperlakuken dengan kasar, tanpa kasih. Petembil kal ras karakter pelayanen Yesus. Kekelengen ni Tuhan, i bas masa si e, adi lit kalak si pentang, kebutaenna e ianggap jelma si nterem sebagai akibat dari dosa-dosana. Ia iukum Tuhan. Ya. E maka adi lit kenca kalak pentang, paksa si e enggo menderita akibat penakitna, isakiti pula arah penghakiman-penghakiman jelma si nterem. Banci sibayangken, uga menderitana dua kalak pentang enda. Ia enggo sakit secara fisik, la erpengidah, pentang ia, terlebih pe perasaan-perasaanna ikut tersakiti. Hina, janah secara sosial ia sangat ianggap rendah. Sebab paksa si e kalak pentang hidup dengan mengharapkan belas kasihan orang banyak ngenca. Banci sebagai peminta-minta i jalanan, enda me si banci ilakukenna. E maka asum Yesus mentas, jelma si nterem nembeh man dua kalak pentang enda. Sebab kalak si nterem merasa si pentang e hanya akan merusak kenyamanan Yesus. Bage pe la layak ngaloken perkuah ate Dibata. Engkai? Sebab si nterem menganggap pentangna e akibat dosa-dosana. E maka labo layak isembuhken Yesus. Tapi kai si terjadi, kekelengen ni Tuhan? Kai si terjadi? Dua kalak si pentang e tidak pernah berhenti, aminna pe ia ihalang-halangi jelma si nterem. Ia terus erlebuh man Yesus. Arah reaksi dua kalak si pentang enda, kita belajar bahwa status sosial, cakap si nterem, la banci nirangken ia ras keleng ate Kristus. Labo manusia si nentuken ia layak atau tidak guna ngaloken sura-surana, tetapi Kristus si nentukenca. E maka, asum ia erlebuh si pemena, la ia ialo Yesus, tapi la e erbahanca ia surut, la e erbahanca ia patah semangat. Tapi udihina, justru kali kedua ipegangna sorana, la bagi si ndai. Ya, adi ndai volumena kitik, enda ipegangna sorana gelah begi Yesus bagem arapenna. Maka mekuah ate Yesus, ipesehna sura-sura dua kalak si pentang ndai. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas minggu enda, erlebuh man Yesus. Lit piga-piga pelajaren si banci jadi persinget man banta arah kisah dua kalak pentang enda. Si pertama lebe, kekelengen ni Tuhan, setiap manusia, setiap kita si tutus erlebuh pasti ngaloken perkuah ate Tuhan. Setiap manusia si tutus erlebuh man Tuhan pasti ngaloken perkuah ate Tuhan. Pasti. Labo mbera-mbera, labo mudah-mudahan. Tapi kisah enda mengatakan pasti, pasti sialoken perkuah ate Tuhan. Jadi penungkunen genduari e mekap sedekah enda. Enggo nge kita tutus erlebuh man Tuhan? Enggo nge alu ukur ras pusuh si dem ketedehen ate, alu kiniteruken ukur si sehken isi pusuhta man Dibata? Terlebih i bas masa pandemi corona enda, adi kusungkun kita kerina, sijawab jujur i bas pusuhta. Apai dage buen kita kelsehen atau erlebuh man Tuhan? Apai dage buen jungut-jungut asa kita rende man Tuhan? Sijawab jujur i bas pusuhta sekalak-sekalak. Sipeduaken, kekelengen ni Tuhan. Ula pediat tantangen si i sekelewetta mpengadi kita guna erlebuh man Tuhan. Tapi usur-usurlah terus. Tantangen si reh i bas kegeluhenta terkadang paling besar adalah dari diri kita sendiri. Contohna adalah medu kita erlebuh, bosan, engkai? Sebab doa kita tidak dijawab-jawab. Doa kita seolah tidak dihiraukan Tuhan. Sebagai contoh, umpamana, kita enggo nahuni sakit, enggo ertambar ku jah ku je, enggo ertoto tiap berngi, tiap wari, tapi la madana. Sura-sura guna ngaloken tuah anak tengah-tengah jabu, belasan tahun sudah didoakan, berobat ke sana kemari, tapi langa ialoken. Terlebih paksa enda masa pandemi corona, 2 bulan kurang lebih kita enggo i rumah, kita berdoa berseru kepada Tuhan, tapi uga maka la bagi sura-surata si seh. Banci jadi enda terbersit, ya, i bas pusuhta. Jadi pertanyaan besar i bas pusuhta. Man kai nari dage ertoto? Adi ertoto pe labo begiken Dibata. Kekelengen ni Tuhan ketika e menjadi pertanyaan atau menjadi pemikiran i bas kita. Inget kisah dua kalak pentang enda. Ia terus erlebuh, terus usur-usurna erlebuh man Tuhan, berseru kepada Yesus. Sampai kapan? Sampai Yesus menghentikan langkahnya dan menghampiri ia. Bage pe kita. Mari terus berseru sampai Yesus menghampiri kita dan menjawab seruan kita. Si peteluken, kekelengen ni Tuhan, kenca isehken Dibata pemindonta, kai si banci silakoken? Dua kalak pentang ndai ikutkenna Yesus. Bagi dua kalak pentang enda, ialokenna perkuah ate Dibata labo ban ia kalak bujur, labo ban bages kinitekenna lang, tapi pelin-pelin erkiteken mekuah ate, e maka iulihkenna dirina guna mengikut Yesus. Kekelengen ni Tuhan, ula sanga kita kote, sanga lit sura-surata si mbelin, e maka kita reh erlebuh man Tuhan. Seh kita kesi-kesi, tangis. Tapi enggo pe pagi seh sura-surata e, teruslah kita erlebuh man Tuhan. Justru semakin meteruklah siakap banta i lebe-lebe Dibata. Reh buena berkat si ibereken Tuhan man banta. Reh buena jawaben doa si isehken Tuhan man banta. Semakin merasa kecillah kita i hadapan Tuhan. Adi lit si banci sisampati, adi lit si banci silayani, adi lit si banci sidahiken i bas gelar Tuhan, nintalah pagi, bagi nina merek motor arah kuta kami ah, ikut ateku sada. Enda me bentuk kerendahan hati orang yang sudah ialoi ketika ia erlebuh man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, arah kata Dibata enda, pengarapen kami kita semakin kuat, semakin semangat untuk erlebuh man Tuhan, terlebih i bas masa pandemi corona enda. Mari berseru, berseru dan berseru hingga Tuhan menghentikan langkahnya dan menghampiri kita. Selamat bergumul ras Tuhan, Dibata si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kata Dibata si enggo ibegiken kami, Tuhan si menyempurnaken firmanNdu, janah pengasup pe kami guna ndalankenca. I bas Kristus kami reh ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta man Tuhan, raduken kerina kalak si tek i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i undang-undang nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniserana, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, telu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, nanaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita guna ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda, e me, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Roma 12 ayat 1a. Tupung sipepulung persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 343 ayat si pemena. perpulungen persembahen ras syafaat, ibereken kesempaten man banta kerina guna ertoto i bas pusuhta sekalak-sekalak ras kita ertoto. Mari sipersada pertotonta. O Tuhan Dibata, i bas wari Minggu enda Tuhan, enggo ipepulung kami sada bagin bekas pemereNdu, persembahen si kitik dingen la serta enda. Ipasu-pasu Tuhan, gelah erguna mendukung pelayanen kami i belang-belang GBKP ras doni enda. Ajari pe kami guna nikapken diri katawari paksa pe, guna ipakeNdu jadi persembahen si nggeluh, si ertedeh ate guna mbuat bagin i bas ngelai ras makeken talenta guna kemuliaan Dibata saja. Tuhan, itotoken kami pe kerina tim medis, juru masak, cleaning service, satpam, aparat negara, ojek online, ras para donatur-donatur si terus Tuhan pake seh paksa enda guna nampati kerina kekelengen kami si enggo positif virus corona. Jagai ia kerina, o Tuhan, Kam si tutup bungkus ia alu Kesah Si BadiaNdu. Pemerintahen kami, Presiden kami, Pak Jokowi, ras kerina jajaren pemerintahen, tambahi gegeh ras hikmat i bas ia ndalanken roda pemerintahen i Indonesia enda. Bage ka pe setiap turang senina kami petani, supir si mengangkut bahan pangan, sehat-sehat ia kerina i teruh kuasa Tuhan. Kerina perpulungen Tuhan i belang-belang Klasis Rio Sumbar enda, si merasaken sukacita i bas bertambahna sada tahun usia si mbaru, rikut pe ulang tahun perjabun i bas minggu enda. Pasu-pasu ia kerina Tuhan, ras seisi jabuna, sehat-sehat, dem alu keriahen ukur, panjang umur, malem atena i bas teruh perkuah ras keleng ate Tuhan saja. Bage pe adi lit perpulungen Tuhan si merasaken dukacita akan kehilangan orang-orang yang ia kasihi, Tuhan si menghibur kerina keluarga si nitadingken. Bage ka pe adi lit perpulungen Tuhan si idenden sakit pinakit, Tuhan si erkuasa ngangkatken pinakit-pinakitna ras masu-masu kerina pangan ras inemen rikut tambar si ialokenna. Bage ka pe kerina serayanNdu Tuhan, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus ras nora-narasna, perlengkapi kami kerina gelah semakin ersada arih, tetap mau melayani Tuhan, sisampat-sampaten saling mendoaken kami, gelah erbuena rarasen Tuhan si terlayani ras nggejapken jamahan tangan Tuhan tengah-tengah situasi pandemi virus corona enda secara khusus. Dengkehken dage sora kami erlebuh man baNdu Tuhan, ras alemi dosa-dosa si ibahan kami, gelah kami tetap metunggung guna erlebuh man baNdu ras ngaloken perkuah ateNdu. I bas Kristus Yesus kami reh ertoto. Amin. Genduari mari sibelasken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam ncikep padan Dibata dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu. Aku erpadan, o Tuhan, kupake gegeh si padankenNdu, kuendesken geluhku i teku Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata, mari rende kita Kitab Ende-enden 199 ayat 1 ras si peduaken. Mari siujungi kebaktin enda, sekali nari ras kita ertoto, mari sibelasken dage pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min ateNdu i bas doni i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabaNdu bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari ersikap kita guna ngaloken pemutusen ras pasu-pasu Dibata.